Иитиллээччилэр хос эһээлэрбит, эбээлэрбит сэрии толоонугар охтубут буойуттар тустарынан Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө кинилэр хорсун быһыыларын үйэтитэр ытык иэспит. Кинилэринэн биһиги киэн туттабыт, сүгүрүйэбит, махтанабыт. Сэбиэскэй саллааттар бэрт элбэх мэһэйи туорааннар Улуу Кыайыыга олук уурбуттара. 1943 сыллаахха Харьков, Белгород куораттарга улахан хаан тохтуулаах кыргыһыылар күннэри-түүннэри тохтообокко барбыттара. Германия сэриилэрин суох оҥорорго сүдү историческай суолталаах байыаннай операцияҕа Төрдүнүс гвардейскай армия байыаһа биһиги биир дойдулаахпыт Степан Владимирович Габышев кыттыбыта. Кини 184 дивизия 297 полкатын алтыс ротатын рядовойа этэ. Кыһыл Армияҕа Уус Алдан Суоттутуттан 1942 сыллаахха атырдьах ыйыгар ыҥырыллыбыта. Кини Дон өрүс хотооллоругар буолбут кыргыһыыларга 1943 сыл саҕаланыытыттан кыттыыны ылбыта, сыл аҥара өстөөҕү кытта сэриилэспитэ, контузияламмыта. Эмтэнэн үтүөрэн баран бэйэтин чааһыгар төннөн кэлбитэ. Уопутурбута сэриилэһэ сылдьан Степан Владимирович 1943 сыллаахха от ыйын 12 күнүгэр атын кыһыл армеецтары кытта билиэҥҥэ түбэспитэ. Кини чааһын фашистар төгүрүйэн ылбыттар. Ол ыал түбэлтэ хайдах буолбутун туһунан советскай контрразведка үлэһиттэригэр 1945 сыллаахха маннык кэпсээбит. Немцы окружили 294 и 297 полки. Из этих полков были пленены около 800 человек. Я сдался в плен, когда у меня не осталось ни одного патрона в автомате. Я хотел было броситься в рукопашную, но меня оглушили. Я упал без сознания. Когда очнулся, уже был обезоружен и руки были связаны. Дьэ мантан саҕаламмыта фашистар билиэннэйдэргэ кыллыы сыһыаннара өлүөр дылы умнубат түгэннэрэ. Кинилэри Украинанан, Польша сиринэн Германияҕа тиэрдибиттэр. Көнө сиргэ хаһан оҥоһуллубут оҥкучахтарга утуйаллар эбит. Киһи тулуйбат олоҕо кэлбит. Онон советскай билиэннэйдэр аҥардара муҥу-сору көрөн өлбүттэрэ. Украина, Польша сорох дьоно биһиги саллааттарбытын аһынан манабыл көрбөт кэмигэр ааһан иһэн килиэп сыыһын, хортуоппуйу хатыылаах боробулуоха нөҥүө быраҕаллар эбит. Лааҕырдарга фашистар 18 мөлүйүөн киһини бырахпыттарыттан 11 мөлүйүөнэ өлбүттэр. Баара-суоҕа 7 мөлүйүөн билиэннэй тыыннаах ордубут эбит. Өлөр турукка Степан Владимирович эмиэ тиийбитэ. Кини сэрии иннинэ 60 килограммтан ордук ыйааһыннаах эбит. Лааҕырга ыйааһына 30 киилэ эрэ буолбут. Бакун куоракка немец боруона бэйэтигэр хамначчытынан ылбыт. 1945 сыл сайыныгар советскай командованиелар англичаннары кытта билиэннэйдэри атастаспыттар. Ол онон Степан Владимирович атастыһыыга кэлбит эбит. Босхоломмут советскай саллааттар моральнай туруктарын государствоҕа куттал суох буолуутун араҥаччылыыр үлэһиттэр элбэхтик ыйыппыттар. Кинилэр урукку бэлиэннэйдэр советскай тутулга сыһыаннара хайдах туруктааҕын билээри Магнитогорскай куорат тимири уһаарар собуотугар хаалларан үлэлэппиттэр. Бэрэбиэркэни этэҥҥэ ааһан Степан Владимирович 1948 сыллаахха муус устар 18 күнүгэр Москванан дойдутугар төннүбүтэ. Инньэ гынан Улуу Кыайыы буолбута үс сыла ааспытын кэннэ саллаат төрөөбүт буоругар үктэммит. Дьонуттан тэйбитэ 7 сыл буолан баран тиэргэнигэр төннүбүт уолларын аймахтара үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ. Кинилэр харахтарын ортотугар Габышев Степан Владимирович Номоххо ахтыллар эр бэрдэ көрсүбүт үс моһолун туораан, саадаҕын үстэ курданан баран тыыннаах хаалбыта. Дьигэ да оннук этэ, Степан Владимирович биир дойдулаахтара оччотооҕуга саныылларынан өлөн баран тиллибитэ. 1944 сыллаахха кини кыргыһыы хонуутугар от ыйын 14 күнүгэр өлбүтүн туһунан кутурҕаннаах суругу кини төрөппүттэрэ туппуттара. Ол биллэриигэ этиллэринэн кинини Курскай уобаласка көмпүттэр. Кырдьык ити күн Степан Владимирович өстөөх буомбалааһыныгар түбэспит. Буомбалааһын кэмигэр Степан Владимирович докумуонун сүтэрбит эбит. Степан Владимирович Габышевы өр кэмҥэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕынан ааҕыллыбакка сылдьыбыт, ол эрээри алҕас көннөрүллэн бойобуой наҕараадалара төннөрүллүбүт. Сэрии кэнниттэн холкуос, совхоз хаһаайыстыбалара туруктаах буоларын туһугар араас өрүттээх үлэни үтүө суобастаахтык үлэлээбит. Ийэ дойду чиэһин.